Olá ba kolega sira hotu, mai hamutuk fali ho ha'u Lizeti, iha Paul and Lizeti Official Channel. Ha'u atu mai fahe ha'u-nia esperiénsia atu halo bolus de laranja ou bolus sabraka. Ha'u husu ba kolega sira atu nune'e bele tuir nafatin iha ha'u-nia YouTube channel, mai ita halo bolus sabraka ohin loron. 200 gram masin-midar ou ita-boot sira bele sukat ho kanuru, 20 sendok makan. Manteiga, bele uza mós manteiga hanesan be manteiga ida morin ne'e kapás liu, manteiga asli ne'e, ida Austrália ne'e, ne'e kapás liu. Uza 250 gram, se la iha timbangan, bele uza de'it kanuru, sendok makan, 8 sendok makan manteiga. Ne'e terigu, 250 gram terigu atau 22 sendok makan terigu, 22 sendok makan ya. Kuandu la iha timbangan, bele uza kanuru de'it. Been-rahun kanuru rua, kanuru han ne'e rua. Sabraka ne'ebé ohin ita uza parutan ne'e, ita parut tiha. Ne'e sabraka kulit. Ida-ne'e mak sabraka been, sabraka been ne'e kopu ki'ikoan ne'e ida. Ne'ebé ohin ha'u uza blender, mak blender de'it. Bele uza mós liman hodi buti sai nia been de'it, squeeze de'it. No mós ida-ne'e Royal. Royal, mós ida-ne'e nia, ha'u uza Royal ida-ne'e, ha'u uza kanuru ida. Mós ida-ne'e TBM, ou bele mós SP, bele hola mós SP hanesan de'it. Ne'ebé ita presiza mak hanesan mixer, mós espátula, mós bandeja ne'ebé mak orsida ita atu tau adonan ba. Tanba bandeja ne'e, oh, sorry, la'ós bandeja, basia ne'e ha'u uza rua, ida mak ne'e, no mós ida mak ne'e. Oke, tuirmai ita halo mix adonan. Primeira vez ita atu tau mak mantolun, mantolun fuan hitu. Ha'u haluha hatete kolega sira katak dehan mantolun fuan hitu ne'e, ita pisakan tiha nia mutin ho Knorr ya. Pisakan nia mutin ho mantolun, mutin ho mantolun Knorr. Ha'u tau mantolun mutin iha ne'e. Mantolun Knorr iha ne'e. Oke. Rua. Tolu. Ba maluk sira, mantolun ohin fuan hitu ne'e ita pisakan mutin, nia mutin mak ne'e, mantolun Knorr mak ne'e. Agora ita baku uluk mak mantolun mutin. Mantolun mutin ita mixer, lalika uza masin-midar ya. Ita baku to'o, ita mixer to'o nia sa'e. Mixer to'o yakinkan nia sa'e, nia mutin loos. Ita tenke ser yakinkan ya, baku to'o nia sa'e ya. Ba maluk sira, mantolun mutin ohin ita mixer ne'e, ha'u mixer ne'e mak ne'e. Yakinkan kalau ita fakar, hanesan ne'e nia la nakfakar ya. Nah, hanesan ne'e kuandu nia padat ona hanesan ne'e, entaun tau sees tiha lai. Tau sees tiha. Agora ita mixer fali mantolun Knorr. Sasán ne'ebé mak hanesan ita atu tau ba mantolun Knorr mak hanesan masin-midar. Tau masin-midar. Tau hotu masin-midar. ho sabraka nia kulit ya. Sabraka kulit. Ita yakinkan tenke ser baku to'o mantolun ne'e sai mutin. Kalau kór hanesan ne'e, tenke ser baku nafatin ya. Tanba ninia masin-midar seidauk larut. Seidauk, masin-midar seidauk halus, jadi ita tenke ser baku nafatin to'o benar-benar mantolun ne'e kór kamutis ou mutin. Maluk sira, kalau nia kór hanesan ne'e, kór hanesan ne'e, ita tau susubeen rahun. Tau susubeen rahun. I depois mixer nafatin ya. Tau susubeen rahun ona, mixer nafatin ya. Sira, ita mix hanesan ne'e ona. I depois ita tau TBM ou SP kanuru ida. Tau SP kanuru ida. Ou TBM kanuru ida. Tau iha mantolun kinur nian ya. Depois ita mixer nafatin. Maluk sira haree, manteiga kinur ohin ita baku ba mutin tiha hanesan ne'e ona. Agora ita kahor fali mantolun mutin ne'ebé ohin ita baku ne'e. Tama ba iha mantolun kinur nia laran. Ita tau mantolun mutin ohin ita baku ne'e. Ita tau setengah ya, tau uluk setengah ba. Tau uluk setengah, separuh ba, ita baku tiha lai. Ita mixer nafatin. Mutin ohin ita tau ne'e, ita mixer ona ne'e, tercampur rata, sei hela setengah. Jadi ita tau tan Royal. Royal kanuru ida ya. Royal kanuru ida. Ita mixer nafatin. Mixer nafatin, mixer nia to'o rata tiha hanesan ne'e. Mixer tiha hanesan ne'e, depois ita, ha'u tau fali trigu, trigu ohin ne'e ha'u tau uitoan, uitoan, uitoan. Ha'u tau uitoan, uitoan. Ha'u tau trigu ne'e selang-seling ho mantolun mutin ne'e ya. Agora hanesan ne'e ona, adona hanesan ne'e. Tau fali, ha'u tau fali mantolun mutin. Aumenta tan mantolun mutin ohin nia restu ne'e. Tau hotu tiha. Tau hotu kedas. Depois ha'u mixer nafatin. Ha'u mixer nafatin to'o tercampur rata. Ha'u tau tan tercampur rata ona, agora ha'u tau fali sabraka-been ya. Ohin iha kopu ne'e. Tau tan sabraka-been. I depois, ho sisa trigu ne'ebé ohin ita tau. Ita mixer nafatin. No mós, terakhir liu mak ita tau manteiga. Manteiga ne'ebé ohin ha'u dehan ba ita-boot sira ne'e, manteiga ne'ebé 18, halo nabeen tiha ya. Tau hotu, depois mixer. Oke, adonan mak hanesan ne'e ona. Agora ita tau ba nia forma hodi tunu. Oke, sasán sira ne'ebé mak atu uza ba tunu mak hanesan forma. Forma, no mós ha'u uza canola, canola oil spray. Mas enkuantu canola la iha, ita-boot sira bele uza manteiga, kose de'it ba forma ne'e. Kose hotu ba forma ne'e, depois uza trigu, tau ba halo maran, mak tau adonan ya. Agora ha'u spray tiha, ha'u spray lai forma ne'e. Agora forma ne'e mak ne'e ha'u spray ona. Agora ha'u tau fali adonan ba iha forma ne'e nia laran. Agora ita fui adonan ba adonan nia laran ya. Labele tau nakonu liu ya. Mungkin ida-ne'e iha ekstra. Bele halo. Oke. Ida-ne'e mak ne'e, adonan mak ne'e. Agora ita bá loke formu ya. Oke, ba maluk sira, ha'u tau ona iha oven nia laran, ita hein nia tasak ya. Oke, ba maluk sira, bulus mak tasak ona ne'e, mean ona ne'e, ita-boot sira haree kona se enkuantu mak nia mean hanesan ne'e, nia kór hanesan ne'e, entaun berarti tasak ona. Tuur ba ai-kesak mak labele, ita tasak ona mak ne'e, bulus mak ne'e, agora ita hasai ba baku ya. Agora ha'u hasai ba tau iha bikan ya. Oke, ba kolega sira hotu, bulus mak tasak ona ne'e. Agora ita koko ko'a ya. Ita koko ko'a. Oke, obrigadu ba maluk sira hotu. Ida-ne'e maka bolu sabraka, kapás no esponja loos. Obrigada. Obrigadu ba ita-boot sira-nian ita-boot sira-nian nonton. No la haluha suporta nafatin ha'u. Keta haluha mós like, subscribe, no komen. Obrigada.